Loomaarst taskus. Saadet lemmikloomade tervisest toetab Tiina Toometi kliinik. Tere! Te kuulate jälle podcasti Loomaarst taskus. Mina olen loomaarst Tiina Toomet ja minu vastas istub Anja-Anette Mõisamaa varjupaikade MTÜ-st. Tervist! Kas kõik, noh kõik vist mitte, sa ei teagi, aga ütleme enam-vähem kõik need vaesed loomad, kes aastavahetuse ilutulestiku hirmus plehku panid, on nüüd oma kodud uuesti leidnud või on varjupaik jälle rohkem täis kui tavaliselt tänu sellele? No need, kes meie hoole alla sattusid, kellel vedas, et nad varjupaika jõudsid, siis mingit teed pidi, nemad on kodudesse saanud ja et olid küll juhtumid, kus omanik tuligi järgi ütles, et selle ilutulestiku paugutamise tõttu siis koer pani plehku. Aga noh, paraku kui vaadata alati 1. jaanuaril neid loomagruppe Facebookis, siis need kubisevad lihtsalt nendest postitustest, kus siis loomad on kas saanud plehku või siis keegi on leidnud hulkuva looma. Ja noh, seda kahjuks ei oska öelda, kas nad kõik on nüüd oma omanikega siis taas kokku saanud. Aga tundub, et päris hästi ikkagi, sellepärast, et ma olen nüüd ise hästi pingsalt jälginud ka ja siis ma kogu näen, kui on jälle seal see rõõmus rida, et koer kodus või omalik leitud, et need on ikka päris palju. Et need, mis on jäänud nii-öelda õhku rippuma, on tunduvalt vähem. Kahjuks on küll jäänud õhku rippuma mõned sellised, kus omanik otsib. Mm-hmm. Ja seal on nagu selles mõttes kurb lugu, et kui ta ikka nüüd tõesti juba 1. jaanuarist otsib, siis on karta, et see ja otsimise tulemus ei pruugi enam nagu väga rõõmustav olla. Ja just, aga just ongi see, et need Facebooki postitused tegelikult aitavad hästi palju ka, et ja. Alati tasub postitada, kui märkad hulkuvad looma. Need jah, et see on küll üks imeline mm-hmm. see asi, mis aitab, sest ma ise mäletan, ma armastan ikka nagu ajalukku natukene tagasi vaadata, et kunagi kui sai loodud see uuema aja esimene loomakaitseselts aastal 1988, siis see oli nagu esimene asi, mida kõik said aru, et on tarvis, et oleks mingi telefon, kuhu saaksid helistada nii need, kes leiavad, kui need, kes otsivad oma loomi taga. Ja siis oli meil üks selline väga kena härra, tema nime oli Vadim Vaha, ta oli liikumispuudega inimene, nii et ta oli kogu aeg kodus ja tema siis kogu aeg vastas sellel telefonil ja üritas neid otsi kokku viia. See töö muidugi tol hetkel oli kohutavalt raske, sellepärast, mm-hmm. et neid, kes jooksid ringi ja keda keegi ei tahtnud, neid oli palju rohkem. Ja tema vaesekene, no, inimesed ei arvestanud, et ta on seal ainult nagu telefoni vastaja, et eks ta sai seal ikka oma jagu seal koosad ka, et miks ta ei aita ja miks ta umbes välja ei tule ja nii edasi, aga kui mõelda, et sel ajal ei olnudki üldse kohta kui viia, et mina ise olen kunagi Viru väljakul tulime sõbrannaga teatrist ja seal talve ajal jooksis üks väike koer ja ma sain aru, et on eksinud koer ja ma olen lihtsalt nagu noh, sa oled nagu kahe asja vahel. Ma ei saanud teda viia koju, sest mul oli kaks koera kodus ja noh, lihtsalt see ei oleks nagu olnud logistiliselt võimalik. Aga samas, et ta sinna jätta oli nagu üliraske, ehkki noh, lootus oli, et äkki ta omanik ka kuskil jookseb seal kõrval tänavatel mm-hmm. paaniliselt ja otsib. Aga see oli ikkagi sel hetkel nagu hästi raske kõik teel oma sõpradele, et me lihtsalt panime ilmselt silmad kinni ja läksime mööda. Mm-hmm. Sest aidata ei saanud, et praegu, noh, miks ma siin olen siia kutsunud, ma arvan, et see meie loosung, mida me siin kordame selle saate jooksul, on see, et ärge pange silmi kinni, ärge minge mööda, noh, pöörake tähelepanu, katsuga aidata. Lihtsalt inimesed tihti peale ei tea. Noh, mm-hmm. näen, jookseb koer, näen, lamab koer, näen, kükitab kass, mida tuleks teha? No siin ühte sellist väga nagu ühtsete konkreetset vastust kahjuks ei ole. Aga noh, igatahes fakt on see, et kui näed hulkuvat looma ja sa tajud, et on hädas, et selles mõttes, et ta ei ole selline nii-öelda kodukass, kes võib-olla on vabakäigule lastud, mida kahjuks endiselt veel tehakse, vaid et tõesti eksinud loom hirmul, et siis midagi tuleks ikkagi ette võtta. Et siin on siis noh, oma enda siis tunnetuse järgi, et kas tundub, et julged teda minna püüdma, kas noh, võib-olla on võimalik, kui me räägime koerast, siis näiteks kuskil kinnisesse hoovida, juhatada, et variante on erinevaid ja kui tõesti ei julge või kui ei ole võimalust nagu ise minna järgi loomale, siis kindlasti ikkagi proovida teha see foto ja teha postitus Facebooki, sellepärast, et need postitused ka ikkagi väga tihti aitavad, et samal ajal võib-olla see omanik siis kuskil otsib ja siis saab selle info sealt sotsiaalmeediast kätte. Aga jah, et ja loomulikult ka siis varjupaika teatada alati. No jah, need gruppe on palju, me ei hakka neid praegu üles lugema ja
mina ise ma olen vaadanud, et kui ma näen sellist postitust, et ma jagan neid, kes on ikkagi selles piirkonnas, kus ma ise olen ja kus ma tean, et ka minu tutvusringkond on, et mul ei ole nagu väga palju mõtet nagu teise Eesti otsas kadunud loomade infot jagama hakata. Ja ilmselt need asumi noh, kohased grupid on ka hästi tähtsad, et mitte ainult loomasõprade grupid, aga et seal on mingi Kalamäe grupp või Pelgurina grupp või Loomarana grupp või mis seal iganes, et siis seda näevad siis ka teised inimesed, mitte ainult loomadega seotud inimesed. Et sellest on muidugi hästi suur abi, aga nüüd ikkagi ütleme nii, et olen võibolla keskmisest julgem ja saan selle looma kätte. Ja saan teda ka hetke enda juures võibolla pidada või seal kinni sooviski kas või, aga mis ma siis edasi teen, see oli see, mis vanasti inimesi nagu tagasi hoidis, et sa oled selle looma nüüd nagu öeldakse, tegelikult sa ju võtad sellega vastutuse ja sa ei saa teda enam tagasi, tänavale saata, eks sul peab olema nüüd see plaan B, et kui seda ei saa teda edasi enda juures pidada, et kuhu ta siis läheb ja kas ta kindlasti läheb. Jah, et õnneks on, ütleme, asjad ikkagi arenenud natukene, et võrreldes nagu mitmekümne aasta tagust aegadega, aga noh, ikkagi muidugi on selles mõttes arenguruumi, et võiks olla ikkagi Eestis selline üks ühtne süsteem, et kõik omavalitsused toimivad täpselt sarnaselt või näiteks ongi see üks telefoninumber, kus siis edasi suunatakse õigesse kohta, paraku hetkel seda ei ole. Et siis me ka püüame seda teavitustööd teha, et inimesed oleksid võimalikult teadlikud, et kus nad selle info leiavad ja kuidas toimida. Ja noh, ongi näiteks ütleme, kui sa Tallinnas selle looma leidsid, siis on lihtne, et Tallinna varjupaigas on siis võimaldatud ööpäeva ringne valve, nii et ükskõik mis kellaajal, ükskõik mis päeval sa selle looma leiad, siis sa saad helistada varjupaika ja varjupaik siis tuleb loomale järgi ja juba koha peal ka kontrollib kiipi, nii et väga palju on neid juhuseid, kus õnneks on kiip olemas ilusti andmed registris ja kohe siis varjupaiga töötaja saab selle koera siis või selle looma omanikule tagastada. Aga siis on noh, teised omavalitsused, kus on natukene keerukam see olukord, et tööajal siis noh, ütleme, sükka tüüpiline 9-5 on ikkagi ka, saab otse varjupaiga ühendust võtta ja samamoodi nagu Tallinnas. Aga kus ma tean, missugune varjupaik minu piirkonda teenindab? Ja seda me ka oleme püüdnud siin aidata inimestel natukene seda rohkem mõista ja me oleme ka oma kodulehele teinud siis sellise noh, interaktiivse Eesti kaardi, et kus sa saadki peale vajutada, et kus sa parajasti siis asud, noh, näiteks asud Viljandi linnas, vajutad sinna peale, näed kohe kontaktid ära, et kuhu siis, kes, mis varjupaik teenindab ja kuhu peaks helistama. Et see on siis, kui minna varjupaik.ee ja siis seal on nupp leidsid looma ja siis tulebki see kaart kohe ette. Kas see on nagu kõik on kaetud või on mingid hallid alad, kus ei olegi keegi teeninda ja öeldakse, et vaata ise, kuidas saad? No suures pildis, no põhimõtteliselt on ikkagi kaetud, et see on omavalitsuste kohustus seda teha, aga on ikkagi omavalitsusi, kus ütleme võibolla see organisatsioon, kes siis seda teenust pakub, suudab näiteks tegeleda ainult või suudab aidata ainult kasse. Et siis ongi küsimus, et okei, et aga kui koer siis selles omavalitsuses noh, läheb jooksu või leitakse hulkuv koer, et mis siis saab? Et süksed kohad on küll. Aga mis siis saab? Võt raske öelda, et need omavalitsused, kus meie teenust pakume, on ilusti kõik need kaetud, et meil on nagu võimekus aidata nii kasse kui ka koeri kui ka pisiloomi, et aga tõesti seda, jah, ma praegu hetkel jään vastuse võlgu. Kui neil kohustus on, siis tegelikult oleks võimalus ju selle algutrampide nõuda, et te peate leidma mingi lahenduse. Just, et see ongi. Kuna te ei ole seda koera võimekust endale nagu öeldakse loonud, siis järelikult seal need koeriga võibolla väga palju ei jookse, sest noh, muidu oleks seal juba ammu jama majas. Aga kui siis nüüd see üks koer leitakse ja omavalitsus üritab öelda, et see ei ole tema asi, siis mina arvan küll, et peab olema piisavalt enesekindel ja häälekas ja nõudma, et ja küll, aga et siis leppige nüüd selle konkreetse koera suhtes kokku lähima varjupaigaga, kus on see võimekus ja viime selle ära. Mis ma siis teen, toon teile kabinetid omuda või? Ja, täiesti nõus. Ma arvan, et me peame ikka ise ka natuke nõudlikumad olema, eks ole? Just. Ja võibolla tihti ka see looma leidja ei teagi, kelle kohustus see on. Just, et tegelikult jah, omavalitsus peaks tagama selle, et loomad oleksid turvaliselt kinni püütud. Aga nad ei on ju kella viieni tööl. Ja. Mis siis saab? No siis saab niimoodi, kui ma räägingi siis nendest omavalitsustest, kus meie siis teenust pakume, et me ikkagi nagu haldame ikkagi enamus suuremas osa Eesti loomade püüdmist siis, et siis ongi niimoodi, et omavalitsused on üldiselt pannud paika sellise süsteemi, et loomaleidja peaks siis sellistama politseisse ja politsei on siis see, kes otsustab, et kas see väljakutse siis nagu väärib väljasõitmist ja annab siis selle teada meie varjupaiga töötajale ja varjupaiga töötaja siis vastavalt sellele, mis juhised politsei on andnud,
kas noh, siis sõidab välja. Et üldiselt see süsteem nagu toimib hästi, et politseiga nagu selles mõttes koostöö sujub ja loomad ikkagi saavad ka töövälisel ajal nagu abi. No tundub jah, et nad ei ole tõesti ükskõiksed. Mm-hmm. Et siin hiljuti oli ju mingisugune postitus, see oligi vist Tallinnas, kus yeah. politsei vist ise märkas seda külmetavat koera. Yeah. Kas ta tõi teile selle? Yeah, teatas varjupaika ja me tulime järgi. Ja omanik leidis ta üles lihtsalt, eks ole, ju, mis oli väga tore. Eks neil on nagu võib-olla tõesti see natukene vaja siis vaadata, mille järgi, sest et kui on, noh, meil on siin mõni kalamaja kas, kes teebki vaba käiku, et kui seda mm-hmm. nüüd saata politsei püüdma, siis see ei ole võib-olla mõistlik, aga noh, tõesti, kui meil on vigastusega tegemist, no see on igal juhul, me peame väiks ole pöörduma. Kindlasti. Ja kui meil on ikkagi tõesti näha, et on nagu külmetav loom, mm-hmm. et on need suured külmad, ja muidugi selline paaniliselt jooksev, noh, ma arvan, et selle ilutulestikuga seoses oli neid mm-hmm. ja seal ei ole juba enam mitte küsimus ainult pelgalt selle koera enda turvalisuses, vaid ka see, et ta võib ju autole teosta ja võib ju põhjustada kavariini, et need on ilmselt need juhtumid, kus igal juhul, noh, igal juhul tuleb otsida abi üks kõik kust siis ja ilmselt siis politsei on see, kelle poole pöörduda, kui kusagilt mujalt me abi ei saa, eks ja, ole ju. Just. Mm-hmm. Sellised lugusid ka vahel, et omanik leitud, aga omanik loobus. Need on muidugi küll õnneks suhteliselt vähe, aga ma olen viimase kuu jooksul paari sellist näinud. Jah, tuleb ette ikka. Jah, mm-hmm. mitte massiliselt, aga mm-hmm. ikka niimoodi aegajalt mõni tuleb ette. Noh, mõnes mõttes see võib-olla isegi on õnn, sest järelikult ei ole selle looma eest hoolitud nii kuni. Just. Ja võib-olla on tal seal nii halb, et ta oleks pidanud minema sinna PTA jõududega ära võtma, mm-hmm. mis ei ole ka nii lihtne, et võib-olla ongi parem, et see loobus. Ja loom on ju varjupaika jõudnud, tal on selles mõttes turvaline paik olemas, kus ta ei ole ohustatud. Ja meie saame siis juba tegeleda sellega, et püüda leida talle siis see uus hea kodu. Kuidas teil selle koduleidmise progress või see protsent on, et kuidas teil nagu... Kuidas teile tundub, et noh, mina vahetavalt vaatan, et kes on olnud hästi kaua mm-hmm. ja siis nagu mõtled, et oi vaasekene, noh, tõesti endal praegu on koer, kellele kõrvale teist võtta ei saa, aga et noh, et kas ikka keegi teda võtab, mulle tundub, et tegelikult ikkagi vist võetakse ära lõpuks kõik enam ja, vähem. Kus juures jah, viimased, just see aasta lõpu, need viimased paar kuud, et täitsa süksed mõned nagu täielikud imed toimusid, mm-hmm. et sellised koerad, kelle puhul, noh, meil ikka alati mingi lootus on, mm-hmm. aga noh, me teame, et see võimalus on ikkagi üsna väike, eriti kui nad on nagu väga vanad koerad. Yeah. Ja tõesti meil üks selline 15 pluss koer, kes on veel täiesti pime ka, mm-hmm. leidis kodu. Ja siis oli Valga varjupaiga koer Murka, kes oli meil täitsa süke legendaarne, et oli juba peaaegu 4 aastat oodanud. Mm-hmm. Ja tänu siis meie seenior koerte kuu kampaaniale mm-hmm. sai siis omale uue kodu. Et ikka jah, inimesed võtavad, et neid hea südamega inimesi õnneks on. Kes need inimesed on, kes võtavad? Sest sa võid ju mõelda, et see koer on ju ainult sul võib-olla 8 kuuks näiteks. Mm-hmm. Ja kus juures need ongi, neid on käppu täis neid inimesi ja siis meie ka oma nende igasuguste tegevuste ja kampaaniatega proovimegi just leida neid inimesed nagu ülesse, et aga üldiselt nad on sellised inimesed, kes tulevadki ja ütlevadki, et ma tahangi sellele loomale pakkudagi neid viimaseid, ma ei tea, elukuid või viimaseid eluaasteid, et või et noh, tal ei ole kunagi head omaniku olnud ja ma tahan lõpuks talle seda nagu pakkuda mm-hmm. ja üldiselt need on veel sellised inimesed ka, kellel on mitmeid selliseid, mm-hmm. selliseid erilisi loomi, kes on võib-olla kas vanakesed või neil on mingisugune tervisemure küljes mm-hmm. on ja et jah, õnneks on mõned sellised toredad inimesed. Nad on suutnud enda jaoks nagu selle noh, loomast lahkumise hetke lihtsamaks ilmselt mõelda, sest noh, see on ju see, mida enamik inimesi kardab. Mm-hmm. Ja. Aga kui ta mõtleb niipidi, et tõesti, et see loom saab oma elu lõpus veel teada, mis tähendab tore omanik, siis see on ju nagu selline mm-hmm. sellised ilus tegu ju. Ja ta tulebki ilmselt selle mõttega, et mitte, et mina tahan endale koera, vaid et ma tahan siis pakkuda kodu. Jah, see on ju hästi ilus mõte tõesti. Aga ilmselt on ka mõni selline, kes on nii varjupaigas ära harjunud, et see ongi tema kodu ja kari, et kas sellest asja võiks ka olla, et võib-olla tema ära viimine oleks talle tegelikult palju stressi rohkem. No ma ei mõtle konkreetselt näidet, aga kas nagu mm-hmm. põhimõtteliselt võiks olla selliseid ka või? No jah, selles mõttes sõltub, et meil on tegelikult isegi
Näiteks meie loomade heaolu keskuses on üks selline elanik, kes ongi, elabki seal ja ta ei otsigi kodu, aga noh, ta ei ela ikkagi klassikaliselt sellises, ma ei tea, kuskil, kas siis, ma ei tea, karantiini puuris või kuskil kassitoas on ju, et selles mõttes sellised eri juhused on, aga kui nüüd mõelda nagu üldiselt ikkagi, et noh, koerad on ju elavad meil koeraboksides, et ikkagi koer tahab ju, noh, lähedust. Jah, ta tahab lähedust, ta tahab pidevalt olla oma inimesega koos ja ta tahab nagu, no jah, täpselt ongi see, et võibolla ööseks kassu pugeda või midagi sellist, et neid võimalusi meil ju varjupaikates nagu ei ole. Ja kasside puhul on ka see, et meil on kassituad, seal on ütleme võibolla mõnes on selline 30 kassi ja tegelikult kassid ei ole ju niimoodi loomupäraselt niimoodi harjunud elama karjas. Nii et noh, neil on varjupaigas nagu kena olla, neil on tingimused tagatud, aga ikkagi see päris oma kodu on hoopis teine asi ja see päris oma inimene, et... Arvad, et nad enamus ikkagi tahavad ja seda päris oma kodu. Samas, noh, võibolla peab veel kord siin seda mainima, et varjupaika ei maksa karta, siis siin vahepeal siin aasta jooksul tekisid sellised halvad jutud, mis halvad jutud tulevad kusagilt ja kaovad kuhugi ja ei hakka nendel tagamaadel praegu peatuma, aga mis oli minu mõelest nagu väga kurvastav, et ma olin mitme varjupaiga ja loomakaitsetöötaga rääkinud, kes ütlesid, et nüüd inimesed helistavad ja ütlevad, et ma leidsin looma ja siis kui neil öeldakse, et noh, et varjupaik on see, kuhu oi ei, sinna me ei saada, seal ju tapetakse ära. Et ma arvan, et see on üks müüt, mida me peame küll nagu väga kõvasti kummutama, sest et kui me seda ei tee ja inimene leiab looma, aga tal pole teda kuhugi viia, siis see tegelikult jääbki tänavale, et see loom peab tegelikult abita. Et kui mind sa ei pea veenma, mina tean, et ei ole võtnud oma ülesandeks loomi tappa, aga kuidas me nüüd seda skeptiku nüüd ära veename, kes meid võibolla kuulab? Jah, see on tõesti, eks ta niimoodi lainetena käib, et vähepeal jälle kuskil mingisugune jutt tuleb, et just kui varjupaik on see koht, kus täpselt 14 päeva möödudes pannakse kõik loomad magama ja võibolla see on ka mingisugune vanast ajast jäänud mingi müüd, kus võibolla varjupaigad tõesti olid sellised, kus loomadel ei olnud kõige paremad tingimused, aga no ütleme, et viimastel 10-20 aastat on ikkagi asjad palju rohkem arenenud ja loomade nagu see heaolu on ikkagi esikohal. Ja noh, tegelikult kuidas veenda neid inimesi võibolla ongi see, et kui vaadata kõiki neid juhtumid, millest me tegelikult just rääkisime ka, et kuidas loomad, mõned ootavad 4 aastat, mõned ootavad 3 aastat, meil on noh, kõige kauem, kes ootas, oli kass Karri, kes ootas 9 aastat lause, et noh, et see on selles mõttes kaugel sellest, et 14 päeva möödudes me loomad eutaneeriksime. Muidugi ei taha öelda seda, et eutanaasiat üldse varjupaigas ette ei tule. Loomulikult tuleb, et paraku me ju tegeleme nende kõige õnnetumate loomadega, kes tulevadki tänavalt. Neil on võibolla, nad on võibolla mitu aastat selle elanud, kassid eriti on ju, kelle seas levivad igasugused haigused. Siis tulevad vigastatud loomad, et noh, muidugi tuleb seda eutanaasia otsust vahel vastu võtta. Aga kindlasti see ei ole niimoodi, et okei, nüüd sai 14 päeva läbi, enam ei pea teda seadusega hoidma, et paneme magama, et ei, et meie eesmärk on ikkagi leida loomadele uued kodud või siis aidata nad tagasi vanaperemehe juurde. No, seaduse järgi te peate juba sellepärast 14 päeva nüüd hoidma, et muidu see tuleb omanike ütleb, et mis te tegite mu loomaga, eks ole ju. Ehkki sinna alla muidugi ei käi ikkagi see, et kui see loom on nagu rängalt vigastatud ja ta piinleb, et siis te peate ka olimata, noh, sellest, et ei tea omaniku, siis peate ju teie selle otsuse võtma, eks ole ju. Ja just, et see samamoodi käib ka igasuguste protseduuride kohta, et mitte ainult eutanaasia, et üldiselt kui on võimalus, et omanikul välja ilmub, siis me rahulikult ootame, kui loomal pole otsused nagu midagi viga, aga siis jällegi tuleb see, noh, tuleb nagu hinnata, et kui ikkagi on vaja, siis me ikkagi alati ei pea seda omaniku nii-öelda mingid nõusolekut ära ootama, vaid et ikkagi looma aidata, siis tegutseme kohe. Et ta ei kannataks ilmselt, see on kõige tähtsam. Lähme korraks selle kass Karri juurde tagasi, et kuidas ta arjus? Ta oli ju hoopis, noh, ta oli ilmselt elanud teil kassitoas, teiste kassidega ja siis ta läks hoopis uude olukorda. Kuidas ta arjus? Kuidas ta hakkama sai? On sul tagasi siit? Jah, on küll kus juures. Ta oli jah selline kass, kes oli hästi... noh, võiks öelda pool metsik isegi, et ja sellepärast ka, noh, sellepärast ka see aeg venis nii pikale ja pluss välimuselt ka selline tüüpiline triibik, võibolla nagu nii väga ei jäänud silma ja muidugi külastajad tulevad ja kas sinast kuski nurgas peidab, et siis seda ei olegi võimalust koju saada. Aga lõpuks jah, jällegi üks hea inimene ilmus välja ja kui ta siis pärast, see oli vist, mõtlen äkki oli 2 kuud pärast kassivõtmist andis tagasi sidet, et siis oli kass juba sülekass. Et kodus tõesti muutus mingi selline, toimus selline imeline muutus, et koduses keskkonnas ikkagi kassid sotsialiseerivad ka paremini.
Kui palju te jõuate seda tagasisidet saada, et noh, tegelikult ideaalis oleks ju see, et sa tead, kuhu teie kassandikud lähevad ja noh, ma arvan, et hästi paljud inimesed saadavadki meelsesti pilte ja jutukesi ja kõiki ja aga kui üldse ei saada, kas siis hakkab mingi kelluke helisema ja siis igaks just kontrollite ka või? No üldiselt me teeme seda eeltööd hästi tugevalt, et päris ei ole nii, et lihtsalt astud varjupaika sisse ja lähed siis loomaga sealt minema, et tavaliselt sellel eelneb ikkagi ka see, et inimene saadab kõigepealt soovi avalduse, kuhu ta paneb kõik oma infokirja, millistesse tingimustesse loom elama läheb ja mis eeldused ja mis ootused endal on loomale. Ja siis me ikkagi proovime selle nagu nii-öelda selle inimese elustiiliga ja nende tingimustega nagu selle kõige sobivama looma leida talle. Et ma arvan, et see on juba selline hästi nagu oluline asi, et siis noh, muidugi inimene tuleb ka kohale ja siis ka me vestleme temaga ja siis ka vestluse käigus sa saad ju nagu aimu, millise inimesega on tegemist. Et üldiselt, ütleme, kui võibolla tekib mingi selline kahtlus, siis ta tekib juba enne seda, kui me oleme selle looma talle kaasa annud. Et meie ikkagi nagu valime, kuhu loom läheb ja kui on alust, siis me ütleme ka, et ei, et... Et meie aga on selliseid juhtumeid, kus A, kas on toodud tagasi, sest inimese ootused lihtsalt on hoopis teised olnud, või B, et selline, et te olete pidanud minema selle looma ära võtma? Ära võtmist ei ole õnneks ette tulnud, aga tagastatakse tuleb vahel ette. Just vaatasime, et aga see tagastusprotsent jääb kuskil 1-2% juurde, et õnneks mitte väga palju. Aga üldiselt jah, et... Noh, põhjused on nagu sellised mitmeid hästi levinud on, et pereliikmel lööb välja allergia, just eriti lastel ja siis noh, on ka vahel seda, et tõesti ei tule selle looma võibolla mingi käitumismurega toime, aga jällegi pigem harva, sest et kui loomal on käitumismure, mis on juba varjupaiga silmnenud, siis seda me ka räägime hästi põhjalikult uuele omanikule. Et selles mõttes, et teie võtate ju selle looma tagasi, eks ole, ja teie jätate ripakile. Et mina ise olen just mõelnud, et minu ideaal maailmas võikski olla niimoodi, et kõik loomad on kusagilt konkreetsest kohast saadud, noh, kas siis kasvatajalt või varjupaigast. Ja kui selle loomaga tekib mingi probleem, siis see nii-öelda see vanavanemad, ehk siis kas kasvataja või varjupaik, lahendab selle ise, aga mitte nii, et satub jälle ei tea kuhu. Sest noh, just, et need igasugused need kurvad lood, mida siin aasta jooksul ka palju on olnud, siis ikka mõtled vahete vahel, et kes see andis sellele inimesele looma, kes see andis ja miks ta andis, kas tõesti neil oli nii hirmsasti vaja nagu lahti saada sellest vaasest kutsikast siis või? Ja vahel ongi just need soovimatud pesakonnad, kuskil tuli see ups pesakond, kutsikad või kassipojad ja neid kahjuks jah päris tihti lihtsalt jaotatakse üsna suvaliselt ära, et esimene, kes ukse taha tuleb, saab kutsika kaasa. Ja mis see esimene, kes nüüd selle, mis ta selle võtab üldse, et mis temal siis nagu peas toimub, ei tea, aga see ei ole muidugi meie tänase saate teema. Kas oleks mingisugused... Mida peaks veel nagu teadma? Noh, ma mõtlen seda, et tõesti koeri tihti peale saab meelitada toiduga, kui nad vähegi on toidul orienteeritud ja pole nagu päris paanikas. Ligi ilmselt igale võõrale niisama minna ei maksa. Kuidas me saaksime natuke veel õpetada, et mis moodi inimesed peaks käituma, kui nad neid loomisel tänaval siis niimoodi näevad? Ja nagu mainitud ka, et mida me alati räägime, et kui keegi siis helistab, et ta näeb kuskil siin liikumas, et noh, ongi just see, et proovida ta siis kuskil, et kinnisele territooriumile meelitada, et sealt on siis meil juba selles mõttes, noh, koera puhul siis on lihtne ju teda kinni püüda. No jah, ja kui inimesel juhtub olema see toit, et siis proovida, aga seda ka ju alati ei ole. Et teine kord ongi see, et sa näed, et see koer lihtsalt juba läheb ja sa ei saagi mitte midagi teha, et siis ongi ainus, mis sa saad, ongi, et võtta see telefon välja ja proovi ruttu see loom pildile püüda. Ja et siis nagu... Ja noh, väga tihti on see, et omanik tegelikult ju samal ajal otsib. Et on siin olukordi nagu olnud küll, kus isegi noh, ilma varjupaiga kohale tulemised ta juba saad nagu siis koera ja omaniku kokku viia oma vahel. Et lihtsalt jah, et kui vähegi, noh, et inimene tunnetaks ära, et mis on see tema nagu nii-öelda võimuse piires, et mida ta saab nagu teha. Või teinekord näiteks, kui on inimene väikese lapsega, siis noh, loomulikult ne ei eelda, et ta peab minema suurt koera püüdma.
Et aga lihtsalt jah, et just teha see foto ja siis loomulikult ka teatada varjupaika. Et siis kui samal ajal omanik helistab näiteks meile, siis meil on juba kohe teada, et aha, viimati teda nähti seal. Ja, et saate sealt, ja, ja isegi kui pilti ei jõua teha, te nagu isegi seda ei jõua ja, teha. Just. Et siis kas või saate see kirjeldus laiali, et seda tüüpi koer jooksis seal, seal piirkonnas, eks ole, või seda tüüpi kassi näen siin ja siin. Ja kui ja, juhuslikult jõuate pilti teha, siis ka me oleme loonud Facebookis eraldi lemmikuleidja lehe, et see ongi täpselt selliste kulutuste jaoks, kus siis on nagu hulkuv loom, kellel on siis potentsiaalselt omanik olemas, et siis seda infot seal levitada. Ma kusagilt kuulsin, et võibolla see oli mingi piirkonna probleem, et, et politseil ei ole kiibilugejad. Ei ole tõepoolest. Ei ole, aga kuidas sulle tundub, kas neil peaks olema? No sellistel juhtudel siis politsei ikkagi võtab meiega ühendust. No teile, et teil saab välja 24H saab teie juurde tulla seda kiipi lugema. Just. Aga kuskil mujal siis nad, no jah, samas kui see loom on turvalises kohas, mis seal siis ikka, kui ta seda kiipi loetakse nagu järgmine hommik ja juhtuga midagi vist väga hullu, eks ole. Ja. Et muidu ikkagi nagu see kiipimise variant on ikkagi, no mis kiipimise? See on jälle see, et me oleme seda 20 aastat rääkinud. See on teilt see uskumatu. 2002 loodi Eesti väikeloomarstide see lemmikloomaregister. Et kiip ilma registrita on mõtetu jubin nahal ja siia maani meil on loomi, kellel on kiibid ja kelle see ei ole registreeritud. Ja kahjuks päris tihti näeme. Mis mõte? Miks? Ja samas kiibiga on nii, et mulle endale tuleb selline juhtu meelde, kuidas inimene leidis 2 setterit ja nagu nad oli ise looma inimene, vist olid setterid, aga no pole vahet. Siis sai nad kätte ka, noh, sõbralikud koerad meelitas autosse ja tõi kliinikusse, kiibid olid olemas. Helistasime omanikule, omanik ei olnud isegi märganud, et koerad olid tagajast ära jooksnud. Et noh, see on ju nagu see tegelikult nagu see ideaalne variant. Jah, just. Ja noh, ma arvan, et muidugi see on ka hea ikka teadmine, et, et kui sa saad selle looma kätte, et siis sa ei pea jääma tema eest vastutama mingiteks tundideks, päevadeks, nädalateks, vaid varjupaik tuleb ja võtab ära, sest noh, me oleme kliinikus ka, vanasti oli nagu see mure, et et me võtame ta küll kliinikuse sisse, aga noh, meil ei ole ööpäevaringset, eks ole valvet, noh, üks veel võidagi jätad, aga et mis siis tast edasi saab, aga noh, nüüd on olnud ikka nii, et kui kiipi ei ole või kiipi neid andmeid ei ole, siis noh, varjupaik on ikkagi tulnud ja viinud selle looma ära, et meil on olnud selles mõttes ka nagu lihtne selle, sellega, et, et noh, nii võikski tegelikult olla. Ja siin ma mainiks tegelikult sellega ära, et kui, et üks variant veel, kuidas aidata, et kui see loom on kätte saadud, ja näiteks inimesel on võimalik kliinikusse kiipikontrolli minna, et see on ka ju alati väga tere tulnud, et siis võibolla saabki kohe jälle selle looma siis omanikuga kokku viia. Ja et ei ole seda neid vaheetappe nii palju seal vahepeal. Et see jah, sõltub täpselt, kui palju inimesel endal on seda võimalust ja soovi nagu aidata, aga et meie, noh, meie poolest on see alati väga tere tulnud. Ja teine variant on ka see, kui keegi saab siis hoida seda looma enda juures, nii kaua kuni siis omanik välja ilmub, et samamoodi, et miks peaks kassile või varjale seda stressi tekitama, et teda siis varjupaiga keskkonda tuua, kui saaks teda hoida samal ajal siis koduses keskkonnas, aga siis jällegi meiega läbi rääkida, et meil oleks see info olemas, sest suure tõenäosusega omanik siis ühelistab ka meile ja otsib looma, et siis meil oleks anda see info edasi. No igatahes see olukord on läinud ikkagi kordades paremaks, kui ma võrdlen siin mingisuguse 30-aastase ja 20-aastase taguse ajaga, aga, aga alati saab veel paremini. Jah, kindlasti. Ja noh, seda, et nüüd koerad või kassid kunagi või välja ei pääseks, seda me ei saa loota, ikka juhtub õnnetusi. Et noh, mul on alati nii kahju, kui keegi otsib oma saluudi tõttu kaduma läinud looma ja siis keegi hakkab seal õpetama ja parastama, et miks sa ta lasid. No asjad juhtuvad, igasugused asjad juhtuvad, et, et parastada ei ole mõtet, pigem nagu aitame. Ja minu mõelest on hästi rõõmustav see, et ikka nii paljud inimesed märkavad ja aitavad. Just, jah. Et see ongi, võibolla ütlekski, et viimasel ajal, noh, inimesed ongi hakkanud rohkem märkama, et võibolla kui numbrid vaadata, siis varjupaikadesse satub rohkem loomi, aga noh, ma ei usu, et see nüüd sellepärast on, et kui tegi tänava loomi rohkem oleks, vaid et ikkagi inimesed rohkem märkavad, hoolivad ja võibolla nüüd juba paremini nagu teavad ka, kuhu siis teatada, kuna see info on hakkanud paremini liikuma. No loodame, et see meie väike jutuhamine siin aitab ka seda infot levitada ja, ja et keegi ei lähe siis hädas olevast loomast nagu ükskõikselt mööda ja see info jõuaks õigete inimesteni. Aga aitäh tulemast! Aitäh kutsumast! Loomaarst taskus. Saadet lemmikloomade tervisest toetab Tiina Toometi kliinik.